Hei tees on duubel, see on õhtule iganädalane filmisaade. Teate, mida pole ammu teinud? Rääkinud Marveli koomiksi filmidest. Jah, Marveli filmiuniversumi neljas faas on ametlikult alguses saanud, sest kinodes on jõudnud Shang-Chi ja kümne rõnga legend. Throughout my life, the Ten Rings gave our family power. If you want them to be yours one day, you have to show me you are strong enough to carry them. Jah, ametlikult alustati musta lesega, aga kuna see leiab aset totaalselt minevikus ning seda tegelast nii kui nii enam filmiuniversumis eksisteeri, siis piinlik lugu. You are a product of all who came before you. The legacy of your family. Sean tundub esialgu täiesti tavaline mees, kes oma parima sõbra Kate'iga töötab hotellis parkijana. Ühel ilusel päeval, nagu nad kõik on, tungitakse ka neile bussis jõmmide poolt kallale. Selgub, et need on Seani isa käsilased. Ning mehe tuhande aasta vanune paps tahab enda poega tagasi koju tuua. Nimelt soovib Sean isa surnust üles äratada poja kadunud ema. Tegelikkuses pole aga asjad nii nagu näivad ning nii lasubki Seani õlgadel kohustus päästa maailm tumedate jõudude käest. Esialgu tundub, et film jälgib seda klassikalist Marveli valemit. Hästi palju märulit, mõned tõsised momendid ning sinna vahepeale süstitakse ka kamaluga nalja. Siiski suudab Shang-Chi ja kümne rõnga legend olla piisavalt oma näoline, kasutades selleks ära oskuslikult Hiina mütoloogiat. Optimistid võivad näha selles katsetus proovida uusi asju, küünikud aga võivad pidada seda katsetuseks Hiina turu läbi lüüa. Tõenäoliselt on mõlemal õigus. Siiski on film tempokas, lustakas, võib-olla grammi jagu liiga pikk, end sellegi poolest piisavalt mõnus meelelahutus, et kinno minna. Rotten Tomatoes skoor 92% Certified Fresh, IMDb 8,0 punkti ning Õhtulehe hinnang 7.10. Lisaks jõuvad kinno veel ka sellised filmid nagu Pahalane, Appima kahandisin oma sõbrad, Rocky Koer 2 pargi kontsert, Kupongide kuningannad ning Vutinaised. Meeldan, et siin on silmas peetud seda spordiala, mitte lindu. Ja see oli duubel, kohtume teiega järgmisel nädalal. Tšau!